guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Sandra, ẹki ne I ye do wọdọ, ne I ye ya gberra. Ọ tie ne okhuo do na vbe Germany. Ne ọ vbe miẹn egbe Sandra wẹ iran rrie okhuo vbọ na. E Derrick, Osanobua sinmwi uwẹ, wẹ iran gha gbe vbe ẹdẹnẹrẹ na, Derrick ọ te Destiny. Wẹ iran koko a gbe vbe, Osanobua sinmwi uwẹ rere esu a fua vbe egbe. Ne ọ wa miẹn egbe ne ọ wẹ iran rrie okhuo ẹgbẹ ni. Ne a ka kpe iwẹn Papilo na nẹ, iwan na wa rhiẹnrhiẹn. Ọ ma i wẹ ye latest o. Unu ọ wa ya suẹ. Papilo unu ọ ya suẹ, then a ka kpe na ke a rrie topic ni ma rrie. Papilo go right on. Emọ ni wan fo mwẹ o, ibozẹ ọ ghi kẹ ọ nian. Avbe ọdọ vbe amwẹ ni wegbe ne ukpọn ni ya ye egbe, ne imẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ibozẹ ọ ghi kẹ ọ o. Avbe ọdọ vbe amwẹ ni wegbe ni do vba vbe ẹvbo ebo, ni bun break up nẹ o, ma emwi ne ọ ghi sẹ okue break up rre o. Sẹ gba vbe dede vbe diọn. U ma emwi ne ọ si break up rre. Ne I te emwi ne ọ si break up rre ma wẹ Papilo. I khian uwu Zuckerberg na miẹn video wẹ na. Uwa vbe ọdọ amwẹ ne u do vba vbe ẹvbo ebo, e ya break up ifa nẹ, u ma emwi ne ọ si okue break up rre. Ya tama wẹ. Ya tama emwi ne ọ si okue break up rre. Erha mwẹ tama mwẹ, ọ wẹ gbe ya gia igho wọdọ, ọ wẹ te gbe ya gia biẹlẹ fi ọkua. Ya ta nẹ, ya fi iran wẹ, ẹmwata ta, erha mwẹ wẹ iran ma. Wẹ miẹn be ye ya break up ye, break up ye. A wẹ vbene iye Sandra gbogun gha gbere Sandra vbe owa. Vbene iye Sandra gbogun ni mwẹ dan ni ye guẹ. A wẹ iran guẹ, a wẹ ya gha vbe ọtiẹn nian. A wẹ ọtiẹn mu Facebook weghe. A wẹ ọkpa vbe ladian vbe London, ọ da zẹlẹ ba ma mẹ. A wẹ te ẹfe ne ọ rrọọ, a wẹ te obvious ẹ ba egbe. Egbe kini iran do lele rre Sandra Agbogun, Agbogun ne ọ rrọọ, ne ọ na viọ uwu moto for 5 years. Iran vbe do lele okpia ne ovbi ẹre ne ọdiọn rhie na, iran wẹ charity begin at home. Uyinmwẹ iye ọmwa, ọmọ ọdiọn rhie. Uyinmwẹ iye ọmwa, ọmọ ọdiọn rhie. Vbe a wa tie ẹfe ne ọ rre Germany, ne ọ biẹ ọmọ six. Ọ biẹ ọmọ six nẹ, ọ na mu G-Wagon, ọ na mu gie okpia ne ọ dekun Osarọ. Ọ na ya wẹ ẹse, erriọ iye Sandra vbe a duẹ, iye Sandra Agbogun. Erriọ ọ wa duẹ. Ọ wa buẹle ẹgi ne ọ ya khian vbe iku deba vbe sweet. Ọ wa si iku, ọ ya gha ne ivbi musician ne giẹgiẹ ne ọ gha lovbiẹ ke vbe iku. Ọnii rre na na, na so do a re. Ẹdẹ vbe a ghi do tọ nii. Ẹdẹ vbe a ghi do tae. Na ka kpe iwẹn Papilo na nẹ. Papilo, wa tie ẹre, ya rhan otọ ẹre, ma emwi ne ọ si ẹre, ọta nọ ẹn. Ọta ne u nọ ẹn Papilo, ẹ khian do rhie ewanniẹn yi. Dada. Dada, dada. Video vbe a wa rre la video wa giagia, ma emwi ne ọ si ẹre. Vbe page. I wa la si gba, I ka la ọna vbe fian, I dẹgbe la ọna vbe fian, mẹ de new phone, I dọ si ẹre. Okay, log out, dẹgbe log in. Okay na, wẹ sẹ. Ọ gha tie wẹ ba, wẹ sẹ. Later. E Papilo do nọ ta o. E Papilo do nọ ta. Ọta ne Papilo nọ ẹn khian rhie ewanniẹn yi. Ọta ne Papilo nọ ẹn, ẹ khian do rhie ewanniẹn yi. Wa rẹn gheghe kpe iwan rẹn, ya do kpe iwan rẹn vbe rre, eso avbe ya khama awa Atiti, Atiti saga ẹvbo dọ. Ni kpẹ ra, mo plan, na question ya so. No so all of una go see am now, una go dey dance dey put. Both single mother wey don break up for husband house, all of them go dey dance put. They no get shame. Dem no get shame. The question wey Papilo ask, na wan come give Emilaki win yẹn vbe avbe amwẹ ọdọ. Ashawo to ghe egbe. Emilaki wẹ ẹghẹ ne ọ da fi rara agbọn. Emilaki wẹ ọmọ ọdọ dẹ a, ya kpọ ni ban. Wẹ ne ọ ma dẹ ọmọ ọdọ dẹ, wẹ ne ọ ku mu egereghe sua da fuẹfua vbe Italy. Ọwọwọ wẹ ẹghẹ ne ọ da fi rara agbọn. Wẹ ne ọ wa, Emilaki ne ọ wa ta wẹ yẹn mwẹ ọdọ, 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 yẹn mwẹ ọdọ. Ọtafian mwẹ obọ ghi si ọwẹ ladian nẹ, evba ne ọ na do miẹn. Emilaki ma kha wẹ yẹn mwẹ ọdọ dẹ, dẹ vbe dẹ. Ọ wa kha wẹ yẹn mwẹ ọdọ, yẹn mwẹ ọdọ, yẹn mwẹ ọdọ. Ọtafian mwẹ obọ ghi si ọwẹ ladian, Emilaki na wẹ Ọtafian wu nẹ. Ọ na wẹ Ọtafian wu nẹ, Emilaki. Eni to ghe egbe, eni. O, avbe Emilaki ne uwa miẹn ni. Oghian ọba vbe monkey face iran winna lele. Iran bun vberriọ, I study iran. I study iran, avbe monkey face eni iran ya winna lele. Avbe Emilaki. Iran ba wa ladian vbe live video wẹ ne ọ ta ẹmwata, iran ọni iran distract wẹ ne iran gbe uwẹ ye evba rre. Wẹ ne ọ gbe isi emwi so ghẹ do, iran ọni iran gbe uwẹ ye evba rre ni, ne iran make na penetrate, iran make na penetrate. Wa ma gba iran, iran si ola koko ba egbe nian, iran si ẹe ba egbe. Ẹghẹ ne ọ ya, it's too late. Iye boy de na wẹ te jealousy irẹn. Iran na iran gha gualọ kede kede ne iran ya sua ma odẹ rre. Do uwa ma rẹn ne iran penetrate, iran ma sẹtin. A wẹ ne, a wẹ, ovbi amimi ne ọ rre ọso nẹ nian, I ma khama uwa wẹ ọ ye owẹ kan ruẹ ẹre. Ọ na fi owẹ la ẹdẹ nene. I ma khama uwa. I na wa rẹn ọre, a wẹ wẹ sẹ vbe odọ ni nian wẹ, rẹn made a mistake, rẹn made a mistake, a wẹ sẹ okpe video ẹsin. Ọni, ije ni na te music Papilo. Papilo na rre. Ediọn ọmwa ni vbe rrọọ, iran vbe break up nẹ nian, ma emwi ne ọ ghi sẹ okue break up rre o. Ẹmwata. U na miẹn ne okpia vbe odẹ, u na nọ rẹn wẹ mummy o, ọ wẹ iran break up nẹ o, oko mwẹ. Vbọ ghi siẹ? Gha vbe miẹn ne o. Vbọ ghi siẹ? U ma emwi ne ọ si ọna rre Papilo, ya tama wẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ne I ka kpẹẹ nẹ, I ke suẹn na na. Vbe odẹ, u na nọ rẹn wẹ daddy o, ọ wẹ iran break up ne odẹ, iya. Gha tama mwẹ, vbọ ghi sẹ okue break up rre o. Ẹdo mwẹ nẹ vbe uwa, ẹ o. Vbọ sẹ okue break up rre Papilo, u ni tama wẹ. Iran ma gha video na ma sẹ 100 ita. Wẹ sẹtin si wan na. Vbene ọ ya da wẹ vbe orhiọn, but u ma emwi ne ọ sẹ okue break up rre, u ma emwi ne ọ si ẹe, mẹ ọkpa sẹtin rhan otọ ẹre. Wa sẹtin rhan otọ ẹre, suẹ vbene u ya rhan otọ ẹre vbe akhuẹ ma mwẹ. Suẹ ne u ya rhan otọ ẹre. Iran ma sẹ 100 nẹ, I rhan otọ emwi ne ọ sẹ, okue emwi ne ọ sẹ break up rre, I tama uwa. A gha kpọ na fua la Emilaki. Ọ mwẹ video ne ọ na gbe orhu wẹ irẹn gha mwẹ ọdọ. Ya mu ọghe Tafia mwẹ ẹbọ rre, video ne ọ ka ru, ne ima ya rẹn Emilaki ne ọ ya to oghe, oghian ọba. Iran vbe avbe Dimofi ne ọ sunu uwu, ovbi ọtọbọ, ovbi obo. Ne erha ke otu obo rre, otu uzọn. Ọ na do mu ugbo ye esiloko, esiloko vbe adugbo vbe azuwa. Ọ lele ima si miẹn Ẹdo na, uvbi Ẹdo iran khin. Ne ogun na tu soghọ uhunmwu ya da. Avbe ọmẹdẹ, avbe igiehọn, avbe Emilaki na, iran gha rre group. Iran gha rre group, iran to do ya offload ivbi Ẹdo vbe ẹvbo ebo. I ma rhie ẹghẹ nii ne iran. I ma rhie ẹghẹ nii ne iran, iran winna lele monkey face. Egangan ọkpa iran gha ye kaka ọmẹdẹ ka monkey face. Egangan ọkpa iran gha ye. A uwa ma sẹ, wa lọghe live video. A uwa ma sẹ vbe kẹgẹ ne a dee. Ide ne I ra to Papilo, ne I ra music Papilo na. Ọna wa important sẹ. A ko gha gba mọ, ọ ghi gba vbo. Erriọ do te tae o, ma emwi ne ọ ghi sẹ okue break up rre nian. Avbe ọdọ vbe amwẹ ni wegbe ne imẹ do vbe amwẹ webo vbe 2003, ni bun break up nẹ o. Kakabọ. Kakabọ. Iyere vbe ule la, ule vbe 2003, owa wẹ the first dance, ikumọ na ka do ku, vbe iwe delegation. Vbe iwe delegation, u na do ku mẹ. U yere. Ma rẹn ọ bu break up nẹ. Ẹ te ne ima ma te tama, ima tama ima, ma ma rrie. Ọ wẹ igbiagia, ọ wẹ ọdẹ a ya rọnmwẹ, ọdẹ ne ọ ya rọnmwẹ. Ọ wẹ ne ọ lu organic cream gha lu organic cream nẹ, ọ ghe gbe ọmọmọ. Ọ wẹ dede, agbiaga ma khe 50 years nẹ, ẹ serious vbe uwu ọdọ. Wa gha video na, ma ra tọ ẹvbo ne ọ si ekpe block up rre vbe ẹdẹ nẹ na. A wẹ ikiọgbọn, ikiọgbọn, ẹ gbiaga ya ru emwi. I te kia expire vbe a wẹ gbiaga. Ya ta ẹmwẹ ọkpokpa. Wa ukpọn mwẹ ni ya ye egbe o, vbe ọ ghi sẹ okhuo break up rre o, lahọ ne u tama mwẹ o. Ako gha gba. Emwi ne ọ si okhuo break up rre, ọ ghi gbe ọmọmọ. U ma bẹghe iran ne ọ bun nian, Papilo, iran 50, 40 years, 45 years, iran ghi ya gualọ ọdọ nọ nian. Te iran ghi viọ ovbi amimi, ivbi ibiẹka, iran ghi viọ ye owa. Iran da tie daddy, daddy. Emọ ne iran biẹ, iran ghi force ni. Emọ ne iran biẹ lele ikpia, vbe iran ghi force ne ọ tie ovbi amimi, ne ọ tie daddy, ne ọ tie uncle. Eba iran do kha wẹ iran miẹn the rightful man, ne iran ka ye obọ mu ọdafẹn iran fua nẹ. Ide ya fẹko a ta ọkpọkpa, emwi ne ọ si okhuo break up ne iran tama wẹ Papilo. Abu wẹ ne irẹn ta, iran ru. Amọ ọ ghi gba vbo, erriọ do te tae o, vbe ọ ghi sẹ okhuo break up rre o. Ọ vbe rhie yọ vbe. Gu ma mwẹ mwẹ Papilo. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ni imẹ do vba mwẹ wegbe, ni biẹlẹ emọ ni wan fo nẹ o, ni bun break up nẹ o. Avbe marriage ni wegbe ni imẹ do vba mwẹ wegbe, ni biẹlẹ emọ ni wan fo mwẹ o, ibozẹ ọ ghi kẹ vbọ nian. Avbe ọdọ vba mwẹ ni. Avbe ọse wẹ ne ọ bun, avbe ọse wẹ ne ọ bun, iran wa vbe zaghe marriage ne ọ bun, avbe ọse wẹ Papilo, avbe church godfather ne ọ vbe biẹlẹ emọ ne ọ vbe wan fo nẹ. Iran gbe ikhuo zabaku, iran miẹn iran igho, emwi ne ọ si ẹre khian do tama wẹ. Emwi ne ọ si ẹre khian do tama wẹ. Avbe esi uwẹ, avbe ọkpa nian, Idumezẹdo, ovbi ẹre, ovbi ẹre wan fo nẹ vbe London vbe odọ nii. Avbe ovbi Idumezẹdo wan fo nẹ vbe London vbe odọ, ọ tọ suan gbe ibọ ne a ma yi hẹn. Ya ta emwi ya ne ọ si ẹre ne emọ na wan fo, erha iran ma, iran break up nẹ, ẹ i khian tama wẹ. Abu wẹ ne irẹn ta, wẹ ọ si wan, ẹ na wẹ ne I do suẹn ta ma wẹ, iran vbe gbe vbe. Wegbe ne ukpọn ni ya ye egbe, ne imẹ do vba mwẹ wegbe, ibozẹ ọ ghi kẹ vbọ o. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ni do vba mwẹ wegbe, ni bun break up nẹ o, ma emwi ne ọ ghi sẹ okhuo break up rre o. Ẹ wa ta. Sẹ gba vbe dede vbe diọn ọmwa ni vbe rrọọ, iran vbe break up nẹ nian, ma emwi ne ọ ghi sẹ okhuo break up rre o. Emelaki ma ka rọnmwẹ ọdọ, ọ ma rọnmwẹ ọdọ na la ẹvbo ebo, ọ da to ghe ma ọdafẹn irẹn wu nẹ, oghọ ta. Emelaki ma ka break up, ọdafẹn ma vbe ke window, ye ma vbe ke window, oghọ ta. Oghẹ Emelaki ta, ma khian window, ọ ma wẹ, ọ ma mwẹ ọghẹ ne ọ ya mu okpia ye owa. Ẹki owiẹ gbe, ẹki ota gbe Emelaki. Ọnii vbe da gu mẹ guan. Avbe gang oghian ọba ni, avbe squad oghian ọba, avbe ọmẹdẹ, igie họn. Eya gha rre royal family deba Eddie Murphy ne ọ sunu wu. Eddie Murphy vbe da tie ọmwa oghian ọba, wa, ide ne uwa vbe election na. Ide ne uwa, ya ye ugo mu uwa ya ro. Wa gele yi mwẹ vbọ na. Ne I ka ta emwi ne ọ si, emwi ne ọ si break up rre, ne I ka ta Papilo ne ọ mwẹ ọta. Ọ ma gba vbe 100 nẹ I ta. Ima wa ka gbọdẹ na, ọ gha gba vbe 100 nẹ, emwi ya ne ọ si break up rre vbe marriage, I do tama uwa. A wẹ eso gha ye obọ mu ovbi iran, iran mu go ovbi iran vbe ukpo, ọ mu ẹwẹn ne ọmọ vbe ukpo. Vbọzẹ ne ma, ya ta ne ya vbe ẹre na. Ẹmwẹ igho si break up rre, ẹmwẹ igho. Ẹmwẹ igho nọ. Ẹghẹ ne igbiagia na ka miẹn, ma ghi miẹn. E break up ọmọ sere. A wẹ eso gha mu ọmọ ye ukpo. Abu wẹ ma rẹn. A wẹ ne Tola Koko gha fi ọmọ, ọ gha fi ọmọ vbe ipalọ vbe iran, ọnii vbe zẹ yi. Ọghe ne ọ vbe mu ọmọ a rrie ukpo vbe zẹ yi sẹ ọghe Tola Koko. Ọghe ne ọ vbe mu ọmọ a rrie ukpo, ọ vbe zẹ yi sẹ ọghe Tola Koko ne ọ wa rre ipalọ. Ne ọ vbe gie ọvbokhan a rrie ukpo vbe zẹ yi sẹ ọghe Tola Koko ne ọ wa rre ipalọ. Ọ na gha fi ọmọ odukhunmwu. Ọmọ, ọmọ, ẹ ghi viẹ o, ghi vbe wẹ careful nẹ, ghi a viẹ, ghi vbe wẹ careful nẹ, a viẹ. Ọnii ọ vbe da si mwẹ ozighi Ẹdo na. Ọ zagha vbe agbọn wọn. Alo. Wa tọ, wa fẹko ru uwu bed vbe evba na. Eru uwu bed evba na fẹko ya. A kpe, emwi ne ọ sẹ break up ni ka do tama uwa. Tama ima, tama ima, do wẹ vbe ẹvbo. Ẹrọ nian, igho, love igho gha nọ. For where? Okay. Okay. Ọmọ nian, owẹ si. A ma ye kpẹ fo. A ma ye kpẹ fo. A ma ye kpẹ fo. A ye kpẹ, a te kpẹ fo, gbe wẹ a ye call wẹ la. A ye call wẹ, a ye call. Ẹhẹn, mudia ni kpẹ khian o. Ni kpẹ khian wẹ na wa nọ. Emwi ne ọ sokpe break up rre ma ye vbe nẹ ghi wo. Ẹhẹn. U na miẹn ne okpia vbe odẹ, u na nọ ẹn wẹ mummy o, ọ wẹ iran break up nẹ o, oko mwẹ. U gha vbe miẹn ne okhuo vbe odẹ, u na nọ ẹn wẹ daddy o, ọ wẹ iran break up nẹ odẹ, iya. Lahọ tama mwẹ, vbọ. Ọ gha miẹn ne okpia vbe odẹ, ọ wẹ okhuo ni. Ne okhuo a wa miẹn ne okpia vbe odẹ, ọ wẹ okpia ni. Yo, ọsẹ oghian mwẹ yi mwẹ. A le erhunmwu na rhie okhuo dan, a gha rhie egbe ya gia. Agbọn na ma fo nẹ. Agbọn na ma fo nẹ. Ẹ gha mwẹ hope. Gbaghọ tie Sandra nian. After 6, Sandra Agbogun. After 6, ọ na mu G1 gọghe ọdafẹn, ọ na mu gie okpia, ọ na mu gie Osarọ. A wẹ ne iye Sandra wa vbe a duẹ. Iye Sandra, iran wẹ ọ ya khian emwi vbe iku. Ọ na ya khian emwi vbe iku. Iran wẹ e sweet ne ọ viọ kpa owa, e small start ne ọ viọ kpa owa. Ọ gha ne boys musician, e boys musician iran ye Kenya vbe Ezeke, iye Sandra Agbogun. Isoko, e break up rre o. Ẹdo vbe nẹ vbe uwa mwẹ o. Ako gha gba mọ, ọ ghi gba vbo. Erriọ do te ta re o, mẹ emwi ne ọ ghi si okue break up rre nian. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ne imẹ do vba vbe ẹvbo ebo vbe 2003, ni bun break up nẹ o. Wa ukpọn mwẹ ni ya ye egbe o. Vbe ọ si ẹre yan egbe, ọ ma bun sẹ ne ọ gbe ọdafẹn. Ọ ma bun sẹ ne ọ gbe ọdafẹn, ọ si ẹre ya vbe ikhuo na ya gbe. U ya ọtẹn mwẹ, wẹ do rhan ban. Ya ka obọ rhan ma wẹ. Ya ka obọ tama uwa emwi ne ọ sokpe break up rre. Ya wa tama uwa, ọ ma gba vbe 100 ne ma suẹn. Emilaki wẹ vbe break up ya. Emilaki wẹ ye break up. Ọ wẹ ọdafẹn window, ọ wẹ window ye ghi window. Milaki ghi to oghe, oghe gbuẹ vbe agbọn, oghe ọba ne uwa sun wu. I ma khama wẹ ne wẹ vẹ ala wa gbe. Milaki, I ma khama wẹ ne wẹ vẹ ala wa ya gbe, ne wa ya do ka vbe ọsẹghẹ. Wẹ ma ka nẹ nian. Ẹ te wẹ i khẹ ne Monkey Face ka nian. Uwẹ i gualọ ne Monkey Face ka nian. U ka mwẹ ọ la wa ya gbe vbene I ta. I khama Monkey Face, I wẹ ne I ru ne wa fi owẹ la tornado, a miẹn result ẹmwẹ na. Wa na ru te ba ta. Na ghe emwi ne ọ si ne avbe marriage ne ọ wegbe ne ẹvbo ebo na break up. Na danmwehọ. Ọ ghi sokpan, e break up rre o, lahọ ne u tama mwẹ o. Ako gha gba mọ, ọ ghi gba vbo, erriọ do te ta re o, ọ ghi sokpan break up rre o. Gu ma mwẹ mwẹ Papilo. Wa tie avbe ikhuo ni ya rre. Wa tie avbe ikhuo ni rre. Papilo si wan, ọ wẹ emwi ne ọ sẹ kue break up rre. Ẹ na ho ni do tama uwa na, emwi ne ọ sẹ kue break up rre. Vbene I ta na, wa ghe mwẹ, wa dẹghe mwẹ nọ nẹ, ẹ ni a ufu nẹ. Wa da ghe ni, ọnii ghi rhiẹnrhiẹn, avbe na hin. Avbe na hin. Ya block eso nian. Ya block eso nian, ya na rre live video, ya send a message gu mwẹ. Wa da distract mwẹ, ya te emwi ne ọ si kue break up rre. Ya te emwi ne ọ si kue break up rre, wa da, wa send mwẹ message. Emwa ne ọ bun wẹ human traffic ẹghẹ ne ọ na rrọọ, iran gha ye igho de girls, a viọ girls ne okpia. Iran eso wọ, ọmwa ne ọ ka call ban nian, erriọ kha re. Next caller, wa de drop phone number mwẹ evba. Ya na te emwi ne ọ si kue break up vbe ẹdẹnẹ, emwi ne ọ si kue break up, ya tama uwa vbe ẹdẹnẹ na. Ọ bun gbe, emwi ne ọ si kue break up rre, ọ bun gbe, vbe obọ ikpia dia. Emwi ne ọ si kue break up rre, obọ ikpia dia, ọ bun gbe. Uwẹ na ya khuẹn 45,000 US dollar. Wẹ ne ekia nọ rre evba. Gbe uwẹ ọkpa do mu ye owa. Gbe uwẹ ọkpa do mu ye owa, wa zẹ ye ukhunmwu wanyọn, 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 wanyọn. U gha vbe expire ne okhuo ni vbe take off, ọ vbe gualọ vbe khian, ọ da gualọ dayọn vbe khian. Ọ vbe a gualọ dayọn vbe khian, ne ọ khian lalọ. Ekete bingo. Avbe chihuahua, vbene Eddie Murphy lalọ, Eddie Murphy ne ogbọn ba gbe ne ọ zun uwu. Eddie Murphy wẹ vbe lalọ uwu Itohan Douglas nẹ, because ọ gualọ okpia ne ọ khian lalọ uwu khian. Itohan Douglas gualọ okpia ne ọ khian lalọ uwu khian. Uwẹ vbe lalọ Itohan Douglas uwu nẹ a? Wa mwẹ ẹwaẹn, wa gbọn ovbi obo dan, avbe oghian ọba. E click uwa ni, monkey face, e click uwa, wa ya gha nọ, kẹkẹ emila kike ya, wa ya gha oghian ọba. Wa vbe a tie ọmwa oghian ọba, ekhue mu uwa. Olakoko mwa, ẹ wa to mwẹ. Ya ghe emwa ne ọ ye platform ẹ, Olakoko nian, ọ mẹ dẹ. U tete na beef wa nẹ. Eni ọ wa ye platform, irẹn wẹ te irẹn rre nian, irẹn ma te irẹn zuọ. Ide ni tama uwa emwi ne ọ si kue break up rre. Papilo say wetin cause break up. Where all women no dey stay for husband house. I wan come explain am, but if you no complete 100, I no go explain am to the world. One caller don call, just like he try. But no be there be the real point wey I wan give people. No be there be the real point. If I hit the real point today for una, una wey be women, una start to hammer that point. Una fit dey take that, una fit dey cure that point. Una go stay for una marriage house. Once una no fit cure that point, una no fit stay for una marriage house. Mo listen to Papilo. Ọ ma gba 100, then we no go talk the point o. Ọdọ wa mwẹ ni wegbe ni mẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ni biẹlẹ emọ ni wan fo nẹ o, ni bun break up nẹ o. Avbe marriage ni wegbe ni mẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ni biẹlẹ emọ ni wan fo nẹ o, ibozẹ ọ ghi kẹ ọ yan. Ẹmwata. Avbe ọdọ wa mwẹ ni wegbe ne ukpọn ni ya ye egbe, ni mẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ibozẹ ọ ghi kẹ o. Hello. Okay, why put her? Why put her? Tell us. Okay. Okay. Wẹ vbe yawọ, wẹ vbe yawọ. Thank you very much. Make dem dey call one by one. Mo dey explain am. Mo explain everything for them. This woman still try now. You see, try. We go dey call before we hit the real point. When we hit the real point, you no see them. If you go Italy, four four men dem dey born for. Na now dem dey put small pikin for house. Now. Hello. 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 New generation. First thing is that well, people were first that well. Iran mwẹ character. Okay. Understand? I can't want. Okay. Igho, rhunmwuda igho ni, ọ ye okpia ni gu iran rre owa. So, bẹghe, rhunmwuda igho ni ne ọ gha, ne iran ya do okpia ni, ne iran mu destiny ni. Ọ ye okpia ni ya manage iran, ya ye iran mwẹ character. And the second one is that, well, emwi ne ọ shock, ẹ i re uwẹ ọghe iran. Okpia na vbe gbe te o, okpia na vbe gbe te. He say wetin, current no dey for inside their kpikọ again. A gele, Iyore wẹ te a yọ ghi fail iran. Iyore wẹ te a yọ ghi fail iran. Iyore wẹ te a yọ ghi fail iran. Because of the money na, ọ gari na manage iran. Igho ni ghi rrọọ na, ẹ ya na fua break up. Aguta yan mwẹ character, eno shock iruwu. Ije o, ije. Okay, mama Esue, mama Esue. Ọ ma gba yọ 100, I te lọ ghi vbe ra. Ọ ma gba yọ 100 mẹ ta, mẹ wa zin egbe. Avbe ọdọ vbe amwẹ ni wegbe ni do vbe avbe ẹvbo ebo, ni bun break up nẹ, ma emwi ne ọ ghi sẹ okue break up rre o. Ẹmwata. Sẹ ba vbe dede vbe diọn ọmwa ni vbe rrọọ, iran vbe break up nẹ yan, ma emwi ne ọ ghi sẹ okue break up rre o. U na miẹn ne okpia. Emi Lucky, wey no go husband house one day. Wey go dey open leg for Tafia Amebo. You see am? You see am? Wey see say secret wan leak, he say him husband don kpai. Ashawo to ghe gbe, ashawo dey talk lie, eh? Ashawo too talk lie. Make we go. If you no complete 100, I no go tell una. Papilo sing. He say he no know wetin cause am. He say he no know wetin cause, wetin break up, wetin dey cause break up. So we wan explain am today. Once we explain am today, our sisters wey dey grow dey come for Europe, they go learn from inside. We the men, everybody go learn from inside. Sometimes musician go sing, nobody for there come remix am. We wan remix am today. Oh, Ogworiwe, that woman say one care no dey satisfy ashawo. Oh. Hey, ya bun gbe. Make una dey call, make una come dey tell us. You know say all the old women go just dey run now. They just dey pick craze. All the old single women, they just dey pick craze. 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 They no wan hear this kind preach o. Man wey you go dey give pikin to a wife for road, make dey give am breast. Money no dey again, the man no go comot. No be money dey make the man dey carry pikin dey go road before. We never start o, we suffer dey narrate am o. We suffer dey narrate am o. We no talk to anybody o. Na Papilo sing o, na we dey narrate am o. Make una no change my word o. Papilo khian o. Ya vbe odẹ, u na nọ ẹn wẹ mummy o, ọ wẹ iran break up nẹ o, oko mwẹ. U gha vbe miẹn ne okhuo vbe odẹ, u na nọ ẹn wẹ daddy o, ọ wẹ iran break up ne odẹ iya. La ọ tama mwẹ. Wẹ ya nọ tie Sandra Agbogun nian wẹ ọdafẹn ẹn vbo, vbe iran tie ọdafẹn ẹn ni. Ọmọ ne ọ ni ọdafẹn ẹn ni, ne iran do tama mwẹ. Okpia ne ọ sẹtin de G-Wagon uwẹ ne ọ rhie uwẹ ye iba vbe ore, wa khian deport uwẹ. Uyinmwẹ iyuẹ, iran wẹ ọmọ ọdiọn, obọ iyuẹ na wẹ character dan ni, Sandra Efe. Iran wẹ te iyuẹ gha gberra. Iran wẹ te wa vbe iyuẹ. Efe, iran wẹ wa vbe iyuẹ, deba tuẹn wa gha koko gberra uwa. Iran wẹ moto erha uwa gha vbiẹ, wẹ moto. Iran wẹ iye Sandra Agbogun, if you carry something go dance, if you go sell for dance, the small start wey you carry go dance, you go take am share am for musician. Ẹzẹ ke iran na ye kia gbe iye Sandra Agbogun we, iran ye kia yangan we, iran ye kia yangan we. Uyinmwẹ ovbi ẹdẹ rhie vbe ẹvbo ebo nian, uyinmwẹ dan. Ọ lele ovbi ẹsẹ vbe ebo na, ẹdẹ nẹ na. After G, ọ na mu G-Wagon ọghe okpia, ọ na mu gie okpia vbe, cause ekia, te ekia expire wa vbe egbe ya gia. Ọ sẹ ọ na miẹn iran biẹ ne ikpia isẹn vbe ẹdẹ na, ikpia enẹ. Ekia expire. Iran wa miẹn ne ọ vbe wan yan ne ọ wọn kankan, ne ọ si igbo ne ọ wu iran, evba ne iran wu iran ghi ye. Okhuo ne ọ ghi mu e junkie mu ya nẹ vbe abukpo. Vbe ọ khian sẹtin ya gu owa ọdọ rẹ, te iran ghi pretend gu owa ọdọ. Abu uwa ma rẹn. Ma dee, Iyore, Iyore ovbi ọmọ zẹ ọta vbe ẹdẹrẹ wẹ, ẹghẹ nẹdẹ, okhuo te koka yọ. ọ wẹ ne a ghi ye na. Gba vbe iran vbe rre uwu bed sef, iran wẹ, "Ide ne I ya yọ, ide ne I ya yọ, ide ne I ya yọ." Gba vbe iran vbe rre uwu, iya, Papilo nọ ta, ma ta nọ o. We never reach where we dey go. We never abandon the real point o. Why I speak broken English? Why I speak broken English? Because of the people. If I speak broken English now, Milaki go dey cry. If I speak broken English now, Milaki go dey cry. Milaki go dey cry. He go go dey cry meet Mama Joy. Mama Joy, Mama Joy, na the truth we dey talk. No be me sing this one now o. I no be musician, I no sabi sing o. Na question house. I wan come answer the question now. Milaki go start to cry. Ashawo ni ye ye gbe agia no gogo. Ne ọ gha yu da Tafiamwẹ obọ. Gbe Tafiamwẹ obọ wa come disgrace her, say her husband don kpai. E no get one day wey e talk talk say her husband don kpai o. Wey Tafiamwẹ obọ wa come disgrace her as e take point kpekus for glass, say her husband don kpai. Mo go. Unu minutes no. Vbe ọ ghi si okue break up rre o. Ẹdo mwẹ nẹ vbe uwa mwẹ o. Ako gha gba mọ, ọ ghi gba vbo. Erriọ do te tae o, mẹ emwi ne ọ ghi si okue break up rre nian. Ẹmwata. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ne imẹ do vba mwẹ wegbo vbe 2003, ne I bun break up nẹ o. Wa ukpọn mwẹ ni ya ye egbe o. Vbe ọ ghi si Ukpọn ne u ya yin egbe, ẹ ya khin, ẹmwata nọ, vbe ọ si okue break up rre. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ne ọ ya ru ekia vbe ore. Ọ ma mu ọmọ gie ne ọ yan vbene a guan na, ọmọ huan fo. Ọmọ tie, "Go give me to my papa, go give me to my papa, go give me to my papa, go give me to my papa," because ekia kpa vbe egbe a gia o. Uwẹ ne ẹgbẹdin egbe a gia mu ye owa wẹ. Ekia kpa vbe iran o. Ekia kpa vbe iran o. Ẹmwẹ emwi ne igbe ya gia te iran pretend. Gba ya ne ọ viọ igbe ya gia ye owa na. Gba ya ne ọ viọ igbe ya gia ye owa. Erhunmwu wa gu na, iran gu owa ọdọ. Iran gu owa ọdọ te iran pretend lele okpia. Except ne I ye koko vbe owa. Ne I ye koko, ọtẹn mwẹ gha rre uwẹ, ẹmwata tama uwa ya, ọtẹn mwẹ ne okhuo na rre uwẹ, ẹmwata tama uwa ya. Uwẹ na gbe egbe ya gia nẹ. Ẹghẹ mwẹ si do mi ta, a i sẹtin ya gu owa ọdọ. 5 5 years, 2 2 years, iran gbe owa okpia, 2 2 years. Okay, u imagine na, okhuo ne ọ biẹ ne ikpia enẹ. Woman wey born for four men now, wey dey for Italy now, wey dey for Italy now, or women wey born for four men wey dey for Germany now. Look how many years they stay for the husband house. Make you check am. That kind woman, na you say make me come go put am for house. Woman wey don born for four men, you come calculate the years wey take stay for man house. You come talk say na you be the best man, wey say na you be the best now. Who go ta? Na lie dey talk o, all deceive you well. You need to be wise as a man. Ibọ ma wẹ nian, uwẹ wẹ tu fian o. Itoka ma wẹ nian, wẹ tu fian o. Ọtẹn Sandra Agbogun na efe, ọdafẹn gha ma sẹ wẹ vbe ọsẹghẹ. Ọdafẹn gha ma sẹ wẹ vbe ọsẹghẹ. Ibọ nuẹn nian, wa ghe mwẹ wa, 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 wa. Okue break up rre o, lahọ ne u tama mwẹ o. Ako gha gba mọ, ọ ghi gba vbo, erriọ do te tae o, vbe ọ ghi si okue break up rre o. Ọda wa. Iguma mwẹ, mwẹ Papilo. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ne imẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ni biẹlẹ emọ ni wan fo nẹ o, ni bun break up nẹ o. Avbe marriage ni wegbe ne imẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ni biẹlẹ emọ ni wan fo mwẹ o, ibozẹ ọ ghi kẹ vbọ nian. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ne ukpọn ni ya ye egbe, ne imẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ibozẹ ọ ghi kẹ vbọ o. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ni do vba vbe ẹvbo ebo, ni bun break up nẹ o, ma emwi ne ọ ghi si okue break up rre o. Sẹ gba vbe dede vbe diọn ọmwa ni vbe rrọọ, iran vbe break up nẹ nian, ma emwi ne ọ ghi si okue break up rre o. U na miẹn ne okpia vbe odẹ, u na nọ rẹn wẹ mummy o, ọ wẹ iran break up nẹ o. Ẹmwata mwẹ. U gha vbe miẹn ne okpia vbe odẹ, u na nọ rẹn wẹ daddy o, ọ wẹ iran break up nodẹ, iya. Okhuo ni ye ma koko vbe owa. Woman wey mama no train for house. Woman wey no know how to wash plate for house, wey no know how to cook. 8 of 12 years na take come Europe, come do igbiagia. All the competition, work wey dey learn. Wey dem say pikin dey go school, pikin woman no go school. Wey dem say pikin dey go school, dey learn work, e no learn work. Wetin e come learn? Wetin e come learn? How e go fit stay for husband house? Tell me how that pikin go fit stay for husband house when e come, the work wey e learn, you dey force am comot for the work. Say make e come dey with you for house. How e go take dey with you for house? But ya go wẹ aro wa do tama mwẹ. Do tama mwẹ. U ma emwi ne ọ sẹ kue break up rre. Awọ ọmọ gha wanre, pikin grow come learn work. Work wey pikin learn now, na ashawo na pikin learn. E dey stay for road. You wan come force am come put for house. You no know say break up must dey. Wẹ ma wẹ break up ya gha rrọọ. Ẹhẹn, a ma suẹn ta, ọ bun gbe. Okue emwi ne ọ sẹ break up rre, wa te papilo ne ọ do viọ uwẹ ẹre, ne ọ dẹgbe ya compose ọvbe gun mwẹ. Ne ọ dẹgbe ya compose ọvbe gun mwẹ. Hey, ma, if you never complete 100, we no go talk wetin. I just dey throway one one for inside. Emwi ne ọ sẹ kue break up rre ma ta. Yan o. La tama mwẹ, vbe ọ ghi sẹ okue break up rre o. Papilo, ẹ mẹ tama uwẹ na. Wetin cause break up na I dey tell you so. You need another one wey I wan tell you. When you dey grow dey come for inside Benin, you learn work, you learn MC, you learn musician. Na you take dey chop today. Abi Papilo? No be you take dey chop today? No be work wey you learn when you come 2003 na make you come play for me for my dance? No be work wey you learn you take dey chop today? Pikin wey dem carry come, wey mama, papa carry go Europe, go learn work for Europe. The work wey e come learn, you dey force am dey comot for inside the work. Why break up no go dey? What's the look na break up? Wẹ bẹ yọngi yọngi iran ye ru, iran ma say 50 years ne iran serious. You know, okay, u ma emwi ne ọ sẹ kue break up rre. U ma emwi ne ọ sẹ kue break up rre. Ya tama wẹ ziengbe. Ya tama wẹ. Ẹdo vbe nẹ vbe uwa mwẹ wu. Ako gha gba mọ, ọ ghi gba vbo. Erriọ do te ta ẹre o, ma emwi ne ọ ghi sẹ okue break up rre nian. Avbe ọdọ wa mwẹ ni wegbe ne imẹ do vba vbe ẹvbo ebo vbe 2003, ni bun break up nẹ o. Wa ukpọn mwẹ ni ya ye egbe o, ọ ghi sẹ okue break up rre o, lahọ ne u tama mwẹ o. Ako gha gba mọ, ọ ghi gba vbo, erriọ do te ta ẹre o, ọ ghi sẹ okue break up rre o. Gu ma mwẹ Papilo. Avbe ọdọ wa mwẹ ni wegbe ne imẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ni biẹlẹ emọ ni wan fo nẹ. Eso ẹghẹ kha wẹ ne okpia mwẹ character. Eso ẹghẹ kha wẹ ne okpia mwẹ character. Okpia sẹtin a lele uwẹ khian vbe ẹdẹ nẹ na rọnmwẹ wẹ boyfriend and girlfriend. Ọ sẹtin a ru emwi ya vbe owa ọwẹ, ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ i sẹ. Ẹ ghi vbe, ẹ mwẹ ẹghẹ ne ọ ya dẹgbe da lele uwẹ kpekpa khu uko ne u da le evbare. Iduty ọghe okhuo ghi nọ. Gbe ne okhuo, because iyuẹ ma koko ẹvbo owa, uyinmwẹ dan ẹ iyuẹ ma ruẹ re. Uyinmwẹ dan ne iyuẹ ma ruẹ ni, ọ wẹ ne 12 years ọ ya mu wẹ a die ẹvbo ebo ne u do gbe igbeagia. Igbeagia is a lazy work. Igbeagia, iran ki si igbeagia rre, ovbi ovbi iran vbiẹ emwi iran suẹn vbe. Iran okpia ne ọ ghi kpekpa khu nian ne ọ khian gha le evbare ne iran ghi gualọ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne uwẹ wẹ sẹ wẹ ma ghi ru. Ẹzọ suẹn la owa nene. Igbinna suẹn la owa nene. Iran ready iran ya ye uwu iran khuan igho rre, so far ne iran wa vbiẹ wẹ bed wẹ da gbe ma ne iran. Unu ẹghẹ wẹ a sẹtin gbe ma ne iran sẹ. Unu ẹghẹ wẹ a sẹtin gbe ma ni gbe agia sẹ. Igbiagia vbe kpa vbe a gualọ vbene ọ vbe a gbe ma nẹ. Ọ vbe kpa vbe a rrie odọ, okpia vbe a gu ẹre guan na. Ọ ni wẹ, I will do everything for you. Ya kpobọ wẹ, ya ru emwi ya, ọ vbe kpa rrie odọ. Ọnii ẹre vbe zẹ wu, ọ vbe khan nẹ. Ẹ ghi vbe gbe ma nẹ, ọ vbe gualọ vbe. Eri ọ si ẹre iran egbe. Ọ ma bun sẹ ne ọ gbe ọdafẹn. Ẹre ọ yeye ne ọ si ovbi ogue rre. Ya ta ma wa bun gbe. Ọ bun gbe. Wẹ ne ọ vbe rre odọ ni nian, wẹ ne ọ ghi mẹ na, wẹ emwi ne ọ si ẹe, emwi ne ọ si okue break up rre. Iran wa ru gha vbe egbe, iku ọ bọnmwẹ yọ. Ya ru na gha vbe egbe, iku do bọnmwẹ yọ. Ikhuo ima ne ọ bun vbe ẹdẹ nẹ na vbe ẹvbo ebo na, iku bọnmwẹ ya ru iran nẹ. Ene ọ bu ghi gbe ima rẹn, emwi ne ọ bu ghi regret. If you are a single girl ne ọ ma biẹ, try, ọghọ ne u dobọ gbugbe a, try. Ne u stay ye uwu okpia ọkpa. Ne u stay ye uwu okpia ọkpa. Because igbiagia, ẹguae owa ọdọ, iran sẹtin vbe stay ye uwu ọdọ ọkpa, iran stay ye eva. Owu ikpia iran na mu mẹ. Iwu ikpia ne iran na mu mẹ. Because ẹghẹ ne ọ khẹke ne iran ya ru iwinna, iran ma ru iwinna, iwinna ne iran do ru, ọ na winna igbiagia vbe ẹvbo ebo. U khama mwẹ okhuo ne ọ ye 10 years ya gbe igbiagia, dẹdẹgbe, ekia ne ọ rhie 50 la uwu ẹre. Wẹ a sẹtin mu ye owa ẹre, wẹ a sẹtin satisfy ẹre, te avbe ikhuo na deceive uwa. Iran deceive uwa. Ne iran mwẹ ọdọ vbe owa nian vbene a guan na, okhuo ne mwẹ ọdọ vbe owa vbene a guan na, woman wey no get woman, husband for house, as dem dey talk so, dem get cucumber for inside house. Iran mwẹ vibrating machine ne iran mu yọ, because iwinna ne iran ru ẹre nọ. Iwinna ne iran ru ẹre nọ, ẹdẹ a wa mu, iran na biẹ kugbe nẹ, iran bọ emọ ye ovbi nẹ, iran wa rhie vibrating machine, iran rhie fi uwu ẹre. Because iwinna ne iran ru ẹre nẹ na, a wẹ kia dẹdẹgbe. Uwẹ ma sẹtin gha ru iran dẹdẹgbe, ẹmwẹ wẹ ye vbe obọ iran. Ọ dia khian ru. Ọ dia khian ru. Fo nẹ o, ni bun break up nẹ o. Avbe marriage ni wegbe ni mẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ni biẹlẹ emọ ni wan fo vbe o, ibozẹ ọ ghi kẹ vbọ nian. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ne ukpọn ni ya ye. A wẹ ne okpia ne ọ dekun avbe ikhuo na, egbe avbe ikhuo na vbe yan na, u ma wegbe obọ vbe iran break, u ma wegbe obọ, u khian ọdayọn. Uwẹ ne ọ ma wegbe obọ, u ne ọ ma wegbe udu, u khian ne ọ ghi lele owa okhuo, owa okhuo, owa okhuo, u khian gha lele khian. Ọ sẹ na miẹn avbe Moscow vbe ẹdẹ nẹ na. Iran sẹtin mu owa obọ iran, owa okhuo, owa okhuo iran lele khian. Avbe ajẹkpako, owa okhuo, owa okhuo iran lele khian. Ẹmwata a tama iran. Ma bẹ ma ne ọ wegbe obọ na, ma kpa. Ma ya rre kene we remain where we are to survive it. A gha khu iran fua vbe owo, a gha khu iran fua vbe akhuẹ, iran mwẹ ke iyọ vbene iran rrie. Ọ sẹ na miẹn wẹ iran wẹ dọnbọn bi. Iwinna ne ọ khẹke ni gbiagia gha ru owa iran wẹ, ọ siẹ, ọ na, erriọ ye ne iran. Avbe emọ ne ọ gha, emọ nọ, ikpẹ ne ọ gha viọ emọ ye ukpo, mu ẹwẹn gie okhuo vbe ukpo, ba mwẹ iran miẹn igho ya rri evbare. Avbe olakoko ne ọ ye fo tie okpia gie ọvbokhan vbe owa. Ẹn? Ma dee, ma ta bun gbe vbe ẹran, ọ bun gbe ma ta vbe ẹran, ọ bun gbe ẹran, wa vbe suẹn. Iran mu emwi gu uwa, wa na fi ẹvbo dọ a. Iran ya vbe so ladian ẹre. Ọ wẹ ẹghẹ nẹdẹ, ọ wẹ te okhuo te ye obọ koko ayọn, ayọ. Ọ wẹ okhuo sẹtin mu ayọ, ọ la imoto 2 hours, ẹ i yọ, ọ wẹ ne a ghi ye na. Wẹ a kpe a lele iran ku vbe bed, wẹ na mu unu ye ẹwẹn. Wẹ na mu unu ye ẹwẹn, wẹ ite ya yọ, ya yọ, ya yọ, ya yọ, eva vbe fian nẹ. A wẹ current, okpia ne ọ call ban, wẹ current ghi ne iran gbe. Ẹghẹ nẹdẹ, Okhuo wẹ ne wa bẹghe mu okhuo, ọ ne wa viọ ẹdẹ wẹ vbe iran, eki wẹ wa tẹ mu gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Ne a ghi ye na. A wẹ te a ghi push ne ọ bu start, ekia ke vẹn. Ọ push ẹvbo na ro generator, gru, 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 ekia ke vẹn. Cause a current ne ọ attract okpia, ẹghẹ rre ogbe okhuo ni, iran gbe ya fo nẹ, avbe junkie ne ọ mu bike nọkhua ni, vbe Italy, iran ne ọ fi bike nọkhua ni, avbe junkie ni, ivie kuọ ghi iran do balọ vbe obọ ọkpa vbe iran na, ivie kue da rrọọ vbe iran na, a wẹ iran ye ekia gbele eva vbe iran nẹ. A wẹ te a yọ ghi fele ne ọ bu sef. Okhuo ne ọ wa wẹ ke 100 vbe ẹdẹ, ọ wẹ irẹn ma winna, wẹ wẹ do mu ye owa nian, uwa titi, I satisfy ẹre. Wẹ a miẹn avbe single mother na, wẹ ne iran ya do tie ẹbọ na, ekukuba rre ototọ bed iran, ekukuba, ne iran ya gbe kua vbe asansan. Wẹ ne iran do vẹ ẹbọ yọ. Wẹ ne iran do vẹ ẹbọ yọ. Okay, now let us go to the point. Na I take the point, na kpa avwanre. Na take topic of it. Na kpẹ ọkpa na I take the point. We want to hit the point now. Once we hit the point, we go straight to the topic we come for today. Now we are 1 hour here. Ma gba 1 hour ne emwa na nian. My tubutubu, tubutubu. How many people is with me with tubutubu? Nine people. While 41 with, 41 go very Facebook. Wa ya wẹ, wa ya bọ khian. E Papilo tie ima ya fẹfẹfẹ ẹdẹ nẹ na, Papilo na call us o. He say wetin, he say husband and wife wey he come meet for Europe 2003. Na broken English we want to start and I want to talk for here now o. When I call somebody, when I use broken English. When I call somebody, if you want, when I use broken English, when I use broken English. Wait, when I use broken English. When I use broken English. Because I know say you no dey hear Benin. That person no dey hear Benin. When I use broken English, you go don dey expect since. Carry phone, carry phone. Carry phone, if you no carry, I use Benin talk am. No be say you come tell me say you no understand my broken English, you no understand my Edo. Abọ ye vbiẹ nẹ, abẹ dẹmu ne vbe Canada. Dẹmu ne vbe Canada we nọ. No be say you call me just now and say, "You was just speaking, you were just speaking, you were just speaking. I did not hear what you speaking, I did not hear what you speaking." Wa wa ta. Isango, Isango ni ye mwẹ Abadan, ne a ma sa mẹ yi since 10 years. Iran na khẹ vbene I do suẹn sa mẹ yọ, ẹ khian mu gbuẹ, wa wa ta, I wa fẹko tie ne uwẹ mwẹ, Isango ye mwẹ ọgbua. I wa khama Isango ye mwẹ ọgbua, uwẹ emwi ne I ta. Erriọ wa ta, Isango ye mwẹ ọgbua, u dẹdẹ emwi ne I ta. Okay, I dẹ gbe tie ẹre. Mẹ ghi wo, enọba ghi wo. So, you no carry. So, now, I'm going to go straight to the topic. You are all welcome this evening. May the day bless all of you. They say na question. Papilo ask question. The question wey Papilo ask, we no come here come curse Papilo. We no come here come curse Papilo. If you still dey for there, you fit answer this question wey we dey try to answer, wey we no fit answer. So you be presenters. Still find the video, make you still play am, make you come tell us wetin be the answer. Na exam na Papilo set for all of us so now. Na exam Papilo set for everybody. Na say you no know wetin cause break up come o. Who know wetin cause break up for all the old married women wey dey for Europe? Say all the old married women wey you come meet for Europe 2003, you say all of them don break up. You no know wetin cause break up. So as me wan come still answer the question here, if you know say you fit still answer the question for your platform, go answer am for that side o. You still go answer am for that side. So, una welcome. God go bless all of una. Dem wey, all of them wey today o, dem no go. Iye wa mudia vbe ẹrẹ wa kpa ya ori a, dem wan know wetin cause break up. Eh? I go tell una. I go tell una wetin cause break up. When I see this video today, hey, I was very glad. I was very, very glad when I see this video. We dey joke since, una joke we dey since. I say if e reach 100, I go tell una wetin cause break up come. This important program wey we dey this evening, the man talk, no be everything wey we dey talk since. Una fit take am a child play, but now wey we wan answer the main question, if e no reach 100, we no go answer the main question. If you know say you fit answer am for your platform, go answer am. But e no fit be like my own, because this one na my topic now wey Papilo bring for me. This one na my topic wey Papilo bring for me now. Na me be the first person wey dey bring this topic come out now. Wey topic wey Papilo don put the ask, e don ask question. Na me be the first person wey dey bring am dey come now for the whole world. Wey wan answer this question. How many of una get sense like that? Una say una be presenter. Una no see this video. Una no dance put. When I plan for you, una hear. If you no see wetin cause am. When I plan, listen. Gu ma mwẹ Papilo. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ni mẹ do la vbe ẹvbo ebo, ni biẹlẹ emọ ni wan fo nẹ o, ni bun break up nẹ o. Ẹmwata. Avbe marriage ni wegbe ni mẹ do la vbe ẹvbo ebo, ni biẹlẹ emọ ni wan fo vbe o, ibozẹ ọ ghi kẹ vbọ nian. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ne ukpọn ni ya ye egbe, ni mẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ibozẹ ọ ghi kẹ vbọ o. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ni do vba vbe ẹvbo ebo, ni bun break up nẹ o, ma emwi ne ọ ghi sẹ okue break up rre o. Sẹ egbe avbe dẹdẹ vbe diọn ọmwa ni vbe rrọọ, iran vbe break up nẹ nian, ma emwi ne ọ ghi sẹ okue break up rre o. U na miẹn ne okpia vbe odẹ, u na nọ rẹn wẹ mummy o, ọ wẹ iran break up nẹ o, oko mwẹ. U gha vbe miẹn ne okhuo vbe odẹ, u na nọ rẹn wẹ daddy o, ọ wẹ iran break up ne odẹ, iya. La tama mwẹ, vbe ọ ghi sẹ okue break up rre o, Ẹdo mwẹ nẹ vbe uwa mwẹ o. Ako gha gba mọ, ọ ghi gba vbo, erriọ do te ta ẹre o, ma emwi ne ọ ghi sẹ okue break up rre nian. Avbe ọdọ vba mwẹ ni wegbe ni mẹ do vba vbe ẹvbo ebo vbe 2003, ni bun break up nẹ o. Wa ukpọn mwẹ ni ya ye egbe o, vbe ọ ghi sẹ okue break up rre o, lahọ ne u tama mwẹ o. Ako gha gba mọ, ọ ghi gba vbo, erriọ do te ta ẹre o, vbe ọ ghi sẹ okue break up rre o. Vbe ọ sẹ okue break up rre, ọ ta na nọ. Eo, ma vbe dẹ gbe do nọ ta na vbe akhuẹ. Ọ ma gba vbe 100, ma te emwi ne ọ sẹ okue break up rre. Emwi ne ọ sẹ okue break up rre, ma i ta. Ọ de emwa ne ọ bu tie nẹ, ba ne iran do khama ima emwi ne ọ sẹ vbe break up rre. Aro eva tie nẹ na wẹ emwi ne ọ sẹ break up, ọkpa wẹ eke ọkpa vu igbe a gia ko. Ọ ya re. Nọkpa wẹ current rre iran egbe, ọ ya re. But the main important ne ọ gbe ukoko ne ọ rrọọ, ne ọ gbe ukoko, I gha ta vbe ẹdẹ nẹ na, ikhuo ne ọ bun, iran na abide to that law. Wa miẹn, e break up. Emwa ne ọ break up, ne ka break up, na khian gha break up owa ọdọ, emwa vbe ghi dẹgbe break up. If I talk am today, na the first people wey don break up, so na go dey break up. Other people no dey break up for marriage again. Na the truth I wan tell una. Na the truth I wan tell una. Na the truth I wan tell una. But una no share the video. We no dey hear kpankpan. Wan look how many people don share the video. Wan look how many people don share am. Wan look how many people don share am. Wan look how many people don share am before we start. People don share am before we start. E ma sure, eh. They no share am o. They no share am o. We go rest for here. Since they no share am, we go rest for here. Una go find where una, wetin cause, wetin make marriage dey break up, una go find am for another side. No be the people wey dey deceive una, woman in distress o, the woman in distress o. All those one dey deceive una. All those one, dem dey find husband dey go. All those one wey dey, woman wey dey deceive una for live video, wey don marry to two husband, wey don marry to three husband, wey no fit stay husband house, na him wan come tell you the meaning of break up. Eh? My papa tell me everything when I dey for house. Wetin dey break up, my papa tell me. Na the time when I want to talk am, na be this one so. All those one wey no fit stay, wey born for four men, wey dey for Germany, wey dey say dem do live video. All those one, I wan come tell una the meaning of this break up. Or Monica Atuari, wey no carry the Mizedo pikin go give am. Na I wan come tell una. Which one again? Which one again wey dey for there? Who wan come tell una wetin the marriage dey break up? The question wey Papilo ask, so who wan come tell una for all those women? This is dem fit tell una. Wetin dem wan tell una? Dem say make una husband dey lick kpekus. Awa laluwe, awa laluwe, awa laluwe. Iran khian tama uwa sẹ, uwa ma rẹn. Na tama iran, ide ni ka kọlọ sẹ mwẹ nẹ, de na tama iran vbe na. Ọ ma ke na tama iran vbe na, iran vbe a de wa khuẹ, I ka kọlọ sẹ mwẹ nẹ. I ka kọlọ sẹ mwẹ nẹ. Ọta ne Papilo nọ na, de na tama iran vbe na, ọ na gbẹn kha khuẹ. Wa ma miẹn emwi, ọ ma gba 100, ma ta, ọ ma gba 100, wa ma wa họn. Wa rre evba, wa gi ma rre emwa. Ẹghẹ ne I ya miẹn viọ na khin, ẹghẹ ne a ya miẹn viọ ghi mẹ na khin na, I ya khama uwa emwi ne ọ sẹ kue break up rre. I ya khama uwa emwi ne ọ sẹ kue break up rre. Wa ọnii tama uwa, wa gha video na. Hello, baba. Wẹ kue ghi mẹ vbe odọ. Ẹhẹn. Vbọ sẹ kue break up rre, wẹ a tete vbe tama ima, baba. Sir? Sir? Eh? Wẹ vbe tama ima kherhe, wẹ vbe te kherhe ba ima. Ide ni mu ẹyọ. Tama ima. Hello, baba. Wa vbe ẹvbo ebo na nọ. Igho, agbọn ya do gualọ vbe ẹvbo ebo. Ẹhẹn. Okpia koko. So, igho ni number one. Okay. Ọ ka sẹ break up with ikpia vbe ebo. Okay. Then number two, iwinna ne iran do winna ni, wẹ ne iran gu o. Ẹhẹn. Iwinna ne iran do winna ni, evba ye guẹ ga ye ba. Akama! Okpia na wa hia, okpia na ya, ọ ya, muẹn. Ọmwa ne ọ da ayọn, ọ da ayọn, ọ gha gu ayọn nẹ, vbene ọ ba ayọn wẹ, ayọn la ẹsa gẹn ne ọ lọghọ, irigbe a gia vbe ye. Okay. Iran de used to ekia ni la vbe egbe nẹ, ẹghẹ ya kakabọ. Ẹhẹn, ekia ye anything to iran, ẹ o, ekia ye na ukpakọn. So iran i ghe anything, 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 or thing, anytime, anytime. Ẹgbẹghẹ, so ekia vbe igho, wẹ problem iran. Wẹ ọkhọ ne a biẹ ni sẹn, ne a biẹ ni gbe, ne a biẹ 30, 300. Ne a ro wẹ okpia kpa oghe ne ọ yọ, iran yo, yọ nọ. Erha mwẹ eki ọgbọn, eki ọgbọn egbe ya gẹ ya wẹ emwi. Nọ na, my best advice na. Many of us, we are victim of all these things. You know, my best advice na. When you that day, my fellow victims to all this, you know, we go now. When I fuck with Australia, no, I got to go, no, go, or run around. Yeah, you know, we man, I will. Wọ́n máa gbogbo àjà wo ni a lè bọ̀ tó gbóná gbogbo àjà ní wàá gbé wàá yà bọ̀ ní ògbóná gbogbo àjà ní ọ̀tún ní alẹ́ ìyẹn mọ́ òbọ̀ wo wáyà lẹ̀ yẹn òbọ̀ wo wẹ̀ àyà lẹ̀ yẹn òbọ̀ wo wẹ̀ ẹ̀yà lẹ̀ yẹn òbọ̀ kẹ̀kẹ́ wo wẹ̀ ẹ̀yà lẹ̀ yẹn ọ̀tún ẹ̀rọ ìyẹn mọ́ òbá yẹn mọ́ wíyẹ́kì yẹn mọ́ wíyẹ́. Prophet yẹn. Emelaki, Emelaki, ọ wẹ, Emelaki ne wa ka wa kha wẹ, ọ wẹ yẹn mwẹ ọdọ, yẹn mwẹ ọdọ. Etafia mwẹ bọ ghi ya bu si ẹre nẹ, Etafia, Emelaki khẹ kha, ọ wẹ ọdafẹn wu nẹ, ọ wẹ window ọdafẹn khe, ọ wẹ window yẹ khe. Wẹ nọ khin prophet. must repeat it later. Wa ghe okhuo ni na, u na do ghe ẹre deep. U khian vbe blame ẹre gbe, u na sẹ u khian na blame ẹre gbe. Iran wẹ evba do gha vbe ro, a ro. Emiẹn do gha vbe ro, miẹn rre vbe ẹghẹ ni. Emiẹn gha ro. So the end of avbe emwi ni ya fẹfẹfẹ. Iran must reap ẹre, iran must reap ẹre gha kota. A gha kọ ọka ọka rrọọ, a gha ko owa rrọọ, u bẹghe ẹre. Vbene a ya khian ne ọ gha yọ vbe ẹtin iran do gha kota ni, vbe ẹgbẹ vbe owiẹ ni gha kota rre result ẹre do gha rre. U bẹghe ẹre nọ, ẹre nọ. Ugbẹn a dia, ọtẹn mwẹ yi ji ni, ọ mwẹ video ọkpa ya send ẹre guẹ ban. I gba send ẹre guẹ na prophet. Baba, part one, I gba ma wẹ video na kẹta miẹn iran, emwi ne ọ sẹ ne iran na send igho wọ, de gba khian wẹ. Wa ghi vbe ka sẹ ne I gha rre ban ne iran viọ vbe otọ gbe viọ vbe Nigeria ya gbe ugbe a dia. I ghi ka viẹ gie. Ẹmwẹ ya gbe ugbe a dia. I ma dọ, ekẹ ne ọ rre 22 or 18, 19, 20 something, ọkpa kere ya vbe kia, vbe kia, vbe kia, vbe kia, dẹdẹgbẹ, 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 dẹdẹgbẹ. Ọ ya de degedege, ọ ya hasa, ọ ya de ọtiọnrẹn, ovbi ọtiọnrẹn ye school, ọ ya de ebe school ne ovbi ọtiọnrẹn, ọ ya de evbare ne ọtiọnrẹn, ọ ya de ukpọn, ọ ya ru everything. Ije, uwẹ ni wa, uwẹ ni do khin dede. Uwẹ ni do khin dede. Abi? Uwẹ ni tota keke akpa ẹ, ọlọghọ o. Ọlọghọ o. Ne ọ tota keke akpa wẹ, wẹ ni fo nẹ, irẹn ni akpa wa ni wẹ nẹ, irẹn ni ekpe okpia vbe ne ọ fi eyọ okpia ni a wa gbe ẹ. Sẹ tota wa rẹn, irẹn te fi evba ni, eso vbe ọrọre nọ. Edi miẹn vbe ọsẹ vbe prophet nẹ vbe a tẹ miẹn iran. Okay, ọmwa vbe tie, ọmwa vbe tie, na vbe khuẹnnẹ ọna, na vbe khuẹnnẹ ọna. Miẹn vbe odọ, miẹn vbe odọ. Hello. Wa tọ. Hello? Hello? Okay, ko yọ, mẹ ma ru owa sin, ya reply wẹ ban. Ewe emwi ne uwẹ gbẹnnẹ ni, wẹ wa kpe voice record gu mẹ, kpe voice record gu mwẹ. Emwi wẹ gbẹnnẹ ni. Hello? Uwa kpe voice record gu mwẹ, emwi ya ne uwa ta, vbene uwẹ ya gbẹnnẹ emwi, gi mẹ dẹ gbẹnnẹ emwi rre, uwa kpe voice record gu mwẹ. Iran reply ne a rhie nuẹn. Mẹ ma igho ni, mẹ ma igho ni, avbe emwi ne uwẹ ka wa gbẹnnẹ mẹ ka ghe, mẹ ma dẹ ghe, wa voice record ni mẹ a danmwehọ ban mọ, mẹ rre live video. Emwi ne ọ si ẹre ne iran na break up owa ọdọ, ẹ ma ye na. Wẹ vbe emwi ne ọ si ẹre ne ikhuo na break up owa ọdọ a? Ẹ, ne ikhuo na break up owa ọdọ, wẹ vbe emwi ne ọ si ẹre a? Te kherhe mama, te kherhe mama baba. Eso vbọ, emwi a viọ ye okhuo eso gbe, ọ vbe si ẹe. Okay. Some women rrọọ ne ẹ ti stay with one husband, or they break up because okpia ni ma na satisfy, I say. Ẹ ti Okay. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. I gba ma wẹ program na ke tama iran. Ọ bu sẹ vbọ. Ẹ ti enjoy vbe owa ọdiọ. Ne u da wẹ ọdọfan rẹn, ẹ ghi mwẹ, ọkan mwẹ, ẹ ghi mwẹ, ọse ọre mwẹ, a wẹ viọ ye ọghe ọse ọre, I think because of that one, you know, all like outside. Eso vbe rrọọ ne iran mwẹ igho, just because to make the family be okay, ẹ ti ya ghẹ vbe oghe, but okhuo ne ọ gele rẹn wẹ iran stay ye owa ọdọ, you have to be patient. You understand? No matter anywhere, ẹ wẹ ne u de anything, ọ do ya wẹ ya kpa ye owa ọdọ rre, emwi ne ọ mu obọ vba siẹ, aro ruẹ ẹmwẹ. Kẹkẹ okhuo nẹ okpia kpa ti satisfy. So, ọ nọ mobọ siẹ. Uwẹ sẹ. Hello? Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ, wa vbe ya. Yeah, God bless. Osanobua deba, I gba ma khian wẹ program na because Papilo nọ ta. Papilo musician nọ rre do ni nọ si wan, ọ nọ ta wẹ, ima emwi ne ọ si okue break up rre. So mẹ khian sẹtin wa miẹn the video vbe na, ne imẹ wa wẹ yọ ọkpa ne ọ wa fo vberriọ, ya wẹ gba khian wẹ ke te emwi ne ọ sẹ. Ẹ ti fo vberriọ, emwi ne ọ mobọ wa sẹ nihi, because ikhuo eso rrọọ ne ti te ye owa ọdọ, ne u da wẹ okpia kpa. So igba khian wẹ the video, igba khian wẹ the video. Igba khian wẹ the video, igba. I ke te emwi ne ọ sẹ, iran na te ye owa ọdọ. Igba khian wẹ. All right, all right. I'm with you. I always follow you. Okay. All right. You are my own personal person. Ya reply wẹ, pamọ. All right, Baba. Ya reply wẹ, Baba. Okay. Aiko, aiko, èmi náà bọ̀. Isẹ, isẹ. Dandan vbe video ghẹ. Because Protection is your guardian. Lahọ wo Baba, I ma nọ mwẹ vbe odẹ, vbene emwi ya ye mwẹ nọ, ẹ na vbene I vbe kpẹ gbe wẹ. There is nothing that is too small. Ma understand mwẹ, Baba. Even ẹghẹ ne I ya rre Dubai rre ya, I dey share your video, I dey comment with you. I dey share love with you. But since when I come back now, things dey rough for me. I no lie you, Baba. You na person wey I dey regard and I dey respect for inside the social media. So na make me I just see say me I just still let you know. I no need to hide am from you. You na my boss. You get? There is nothing that is too small. Even though na 5 naira, even though na 10 naira, I go appreciate am.